Mesin rusak? Jangan panik, kami punya solusinya. Bayangkan mesin Anda rusak di tengah produksi. Stres? Tidak lagi dengan CV Wijaya Arya Abadi. Dengan garansi penuh selama 2 tahun, kami tidak hanya memperbaiki, tapi juga mengganti mesin Anda jika diperlukan. Kami paham pentingnya kelancaran bisnis Anda. Itulah sebabnya, garansi kami dirancang untuk melindungi investasi Anda sepenuhnya. Pastikan bisnis Anda tetap berjalan lancar. Pilih CV Wijaya Arya Abadi sekarang.